Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahil qail wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad an-nabiyyil masyhur wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila akhiril ayyami wad duhur. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wassahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para alim, para tuan-tuan guru, para asatidzah, bil khusus guru kita, Guru Bakri, serta para asatidz yang lainnya. Semoga Allah berikan mereka semua panjang umur, sehat afiat, dan selalu Allah bantu dan Allah sukseskan dakwah mereka. Amin ya rabbal alamin. Yang kita hormati tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha masyarakat, bil khusus yang kita hormati sahibul bait sekeluarga yang menjadi wasilah atau penyelenggara acara pada malam hari ini. Bil khusus kadingat ulun tadi ada Ustadz Arifin Ilham, insyaallah dihigan. Yang ulun hormati, yang ulun muliakan pian-pian sabarataan, hadirin wal hadirat, yang mudah-mudahan sabarataan yang hadir pada malam hari ini Allah berikan rahmat yang banyak. Allah ampunkan segala dosa-dosa, Allah percepat terkabulnya segala hajat, dan barokah kita berkumpulan malam hari ini. Semoga Allah menjadikan kita beserta anak keturunan kita sebagai hamba-hamba yang selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin, Allah menciptakan dunia ini hanya persinggahan sementara, sehingga baginda Nabi memberikan wasiat kepada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kata baginda Nabi, kun fid dunya ka'annaka gharib aw 'abiru sabil. Jadilah engkau hidup di dunia ini kayak orang asing. Orang asing itu kada salawasan diam di benua orang, pasti pacang bebulik ke tanah airnya sendiri. Atau seperti orang yang sedang dalam perjalanan saja, ada tujuan yang mestinya dituju, bukan tempat yang singgah ini jadi tujuan. Inilah dunia. Dan Allah mengatakan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak adalah kehidupan di dunia ini melainkan hanya tipuan yang nyata, tipuan yang nampak. Dunia ini kelihatannya kayaknya menjanjikan sebuah kenyamanan, tapi di balik itu ini merupakan tipuan yang paling menipu daya kepada kita sabarataan. Oleh karenanya kita ini mun kada rancak diingatakan bisa layau beumuran. Itulah gunanya kenapa kita rancak mendengar nasihat, rancak mendengar ceramah, supaya ada je insap-insapnya. Walaupun wawayahan mbahno insap kena bebulik layau pulang, ya kayak itu pang dunia. Mungkin kayak itu lain dunia ngarannya. Tapi yang perlu kita sadari, aslinya dunia ini adalah tipuan semata. Nah, ketika selesai kehidupan kita di dunia ini, kita akan meninggal dunia. Sabarataan pacang mati.
mau ulun bedudi pian bedhulu atau pian bedhulu ulun bedudi, pasti mati berataan. Kullu nafsin dha'iqatul maut, sabarataan pasti mati, pasti mati. Tapi kematian ini dirahasiakan oleh Allah, dan rahasia ini hanya bisa Allah beritahu kepada orang-orang yang dikehendakinya. Sehingga Allah mengatakan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Tidak ada yang mengetahui, tidak ada seseorang pun yang mengetahui di bumi mana inya pacang mati. Pian berdiam di Sungai Salai, belum tentu mati di Sungai Salai sini. Bisa jadi orang Sungai Salai matinya di Makkah. Bisa jadi orang Sungai Salai matinya di Kaluar. Mau wae juga. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Kadada seseorang pun nang tahu di bumi mana inya pacang mati. Dan kebiasaannya jar, di mana tanah kita diolah, kasitulah pacang dibulikakan. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari tanah kita diciptakan, kepada tanah kita dikembalikan, dari tanah itu kita akan dibangkitkan pada waktu yang nanti akan datang, yakni hari kiamat. Di tanah mana kita diambil Tuhan, insya Allah kasih itu kena pacang berkubur. Kada mustahil orang di wadah kita kuburannya di Ma'la. Kada mustahil orang Indonesia kuburannya ada di Amerika. Kada mustahil orang Indonesia kuburannya ada di Mesir. Karena tanah itu yang diciptakan inya. Ada nang betakon lawan ulun, amunnya diolah dari tanah sengketa pengguru jar. Ujar ulun munnya diolah dari tanah sengketa tuh bila imbah kuburakan gusur orang. Nah itu tuh tanah sengketa. Kada dah itu lelocon aja gitu. Lelucuan wara aslinya kada denang tahunya kita. Nah ketika kita sadar bahwa kita pacang mati, berpikirlah kita ya. Berpikir kakada kah? Seorang di pacang mati. Maka matinya manusia ini lain kayak hayam. Hayam tuh mati habis kisah, sapi mati habis kisah. Nusia lain, nusia ini ada urusan bahasa, nang baik ada hitungannya, nang jahat ada hitungannya. Kada mati nang kayak mati kayak itu aja kada. Ada urusan berikutnya, bahkan urusan berikutnya lebih lawas daripada urusan-urusan kita di dunia. Apa bekal kita menghadapi kematian? Apa bekal kita ketika ingin masuk ke liang lahat? Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, beliau mengatakan, man dakhalal qabra bila zadin faka'annama raqibal bahra bila safinatin. Siapa orang yang masuk ke dalam kubur bila zadin, tanpa ada perbekalan, kadada besango amalan, kadada kebaikan sedikit pun, faka'annama, maka seakan-akan raqibal bahra bila safinatin, ia seakan-akan mengarungi lautan tanpa kapal. Bisa lah pian bayangkan, laut tuh luas, kadusahkin laut Sungai Salai digin uyuh benenang bekunyong, dah tahu benenang bekunyong. Sungai Salai digin uyuh bekunyong, apalagi laut. Kayak apa pian mengarungi laut tanpa adanya kapal. Nyata bangai tengah laut. Nyata dah ada betaha lagi. Kayak itu juga tuh orang nang hidup di dunia nih tiba-tiba inya mati masuk ke dalam kubur tanpa ada perbekalan. Wala'iyadzubillahi min dzalik. Kada mungkin selamat bae, kada mungkin selamat cilai. Maka ketika kita mengadakan acara haul seperti ini mengingatkan kepada kita barataan, aku pacang mati. Mun aku mati, apa sasangwanku? Perbekalanku apa? Amal jariyah adakah batinggal? Sedekah jariyah disumbangkan ke masjid, nyumbang ke pesantren, nyumbang ke majelis, maulah jalan, maulah jembatan. Adalah duit kita tuh arahnya tak kasih tok. Jangan-jangan kita nih batinggal dosa jariyah aja bawa umuran. Bahari kanakan kada bisa bedado sidin malah jari. Bedado kakanakan bedusa pulang sidin. Dosa jariyah.
atau nang beigal di TikTok bibinian nih. Beigal aja di TikTok. Orangnya mati dah, TikToknya masih beigal. Tuduh sajariah bibinian nih. Jangan tapi hendak beigal. Beigal tuh diranjang. Jangan beigal di tengah kenyamanan orang menikmati andika. Jangan beigal sembarangan. Lapian mate iigalannya tetap ada di TikTok. Kasihan dosa jariah itu kasihan. Naudzubillahi min dzalik. Mati dalam kubur dosa bertambah hari-hari. Nah, jangan sampai kita nangka itu. Nah, maka untuk mendapatkan kemuliaan di akhirat khususnya, maka berarti kita perlu menjadikan diri kita ini sebagai orang yang soleh. Kalau kita soleh, dunia dapat kemuliaan, akhirat dapat kemuliaan. Sayyidina Umar pernah mengatakan seperti ini. Untuk mendapatkan kemuliaan itu modalnya ada 3 aja. Kira-kira naulun betakon wan pian, kira-kira pian hidup di dunia ini hendak mulia kah hendak hina kah? Dengar kata telinga. Hidup di dunia ini hendak mulia kah hendak hina kah? Nah, orang nang pintar pasti menjawab hendak mulia. Di dunia aja kah mulianya atau hendak sampai ke akhirat? Sampai ke akhirat. Itu orang pintar jawaban seperti itu. Cuman jar Sayyidina Umar, modalnya orang hendak mulia itu ada 3. Bila 3 ini ada, pian pasti mulia. Tapi dari nang 3 ini, nang paling harat cuma nomor 1 kayaknya. Sisanya 2 dan 3 itu hanya berlaku untuk kemuliaan dunia, tidak berlaku untuk kemuliaan akhirat. Sayyidina Umar, beliau mengatakan seperti ini. In yakun laka dinun falaka karamun, wa in yakun laka aqlun falaka muru'atun, wa in yakun laka malun falaka syarafun, wa illa anta wal himaru sawa. Pahamlah artinya? Diharapkan. Jar Habib Mustafa pakai itu. Pahamlah, diharapkan. Mana Habib Mustafa nih? Ujar Sayyidina Umar, in yakun laka dinun, jika bagi engkau ada memiliki agama yang benar, falaka karamun, maka engkau pasti dapat kemuliaan. 1 sudah. Yang kedua kata beliau, wa in yakun laka aqlun falaka muru'atun, jika ikam ada baisi kecerdasan, ikam pasti berharga. Ikam pasti berharga, pasti dimuliakan. Lalu kata beliau yang ketiga, wa in yakun laka malun falaka syarafun, jika engkau ada memiliki harta, jika bahasa kita ini, mun ikam banyak berduit, falaka syarafun, ikam pasti mulia. Wa illa mun nang ketiga-tiganya nih kadada, agama nang lurus kadada, cerdas kadada juga, berduit dada juga. Anta wal himaru sawa, ikam lawan keledai kadada beda aja. Ini jar Sayyidina Umar lah. Berarti mun Sayyidina Umar menyambat nangka itu, kita harus milih dari 3 ini nang mana kita dapat. Kalau bisa ketiga-tiganya kita borong. Kalau kada bisa, minimal nomor 1 nang kita ambil, jangan kada. Ulun jelaskan satu-satu. Habis 3 nih ampihan. 1. Bila orang hendak dapat kemuliaan, in yakun laka dinun falaka karamun. Kalau ikam jar Sayyidina Umar baisi agama yang benar, ikam pasti mulia. Karamun itu maknanya kemuliaan yang didapat dengan cara diusahakan. Itu karamun. Kalau akan pondok nih, tetamu kosakata bahasa Arab, syarafun maknanya kemuliaan juga.
Karamun maknanya kemuliaan juga. Apa beda antara karamun dengan syarafun? Karamun itu mulia, tapi mulia nang diusahai. Misal kita hendak mulia, lalu kita membagusi diri kita, lalu akhirnya jadi mulia, nah itu karamun ngarannya. Amun syarafun itu otomatis. Orang anak keturunan guru besar, nah itu syarafun ngarannya. Inya kada mencari lagi, abahnya sudah orang ganal. Bubuhan Habib toh, kada perlu lagi mencari kebesaran. Abahnya Habib sudah, mamanya Syarifah sudah, kada perlu lagi inya cari kebesaran. Inya sudah besar, inya sudah mulia. Mulia otomatis tuh bahasa Arabnya syarafun. Ya lah kan-kan. Lo kowe itu tamu kena kosakata bahasa Arab, maknanya sama tapi pemaknaannya berbeda. Kalau ikam Sayyidina Umar memiliki agama yang benar, pasti ikam mulia. Nah, yang kita garis bawahi, agama yang benar tuh kayak apa? Orang bisa mendapatkan agama yang benar, satu, menuntut ilmunya. Kada mungkin orang itu kawa beragama dengan benar mun kada nuntut ilmu agama. Ayo nuntut ilmu, makanya jar Nabi talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Nuntut ilmu itu hukumnya fardu ain bagi tiap-tiap orang Islam. Imma zakarun wa imma unsa, ada kalanya lalakian ataupun ada kalanya bibinian. Bila akil baligh, orangnya Islam, wajib nuntut ilmu. Fardu ain nuntut ilmu. Bila kada nuntut ilmu, berdosa seumuran. Kada mungkin pian paham urusan agama dengan bujur pun ilmunya kada nuntut. Kayak apa hendak paham rumus agama, mengaji hija kada. Bila ada tuan guru berceramah lalu wara. Bila ada majelis kada mau datang. Anak kada mau dikenalkan dengan dunia pesantren. Bahkan anak artinya disambati ikam nak aja sekolah pesantren ganal kena jadi napa. Jadi nusia juga. Kada ada jadi napa-napa. Rajaki itu sudah diatur oleh Allah. Minta maaf, pian jangan berpingkut lawan ijazah. Bukan berarti ulun mahina orang beisi ijazah lah. Penting beisi ijazah, tapi jangan berpingkut di ijazah. Rizki itu kadang mengenal itu. Kadang-kadang minta maaf, ada orang sekolah tinggi tapi rezekinya Allah takdirkan sedikit. Tapi ada nang kada sing sakulahan, isdi je kada tamat, tapi duit sagudang. Bisa kada pian namui orang nang itu? Bisa. Apalagi zaman sarang walet bahari rame banget toh. Entah maaf lah, banyak nang kada sekolah bisi sarang walet. Takoni sidin, Ji, kelas berapa sekolah? Aku ji sidin hingga 4 isdi jampe. Kada suah sekolah lagi, tapi duit nah, MM-an japayan sidin. Ayo, ada kita nang sekolah nih, jangan japai nang nang tos-tos genjutnya jarang. Hendak japai nang lah. Itu rizki murni aturan Allah. Jangan membingungkan urusan rezeki. Ingati nang jar Imam Haddad napa? Alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi qusim lak hasilun ladaik. Mun dasar lain jatahmu kada mau tak kau. Mun dasar jatahmu pasti tak kau. Betuhok orang menunti bedahulu. Tuh di situ jar. Amasnya yang paling banyak di situ. Bedahuluan orang menabuk kadada nang dapat-dapatnya. Ada juga dapat kayak tahi mata gandalnya. Siapa ada emas kayak tahi mata? Ada tapi berharga. Sekali seorang nih tadudinya tengah 2 jam tadudinya hanya sampai. Mun dihitung-hitung akal manusia nang bedahulu tadi nang paling banyak dapat. Pas kita nang tadudi hanyar kita manabuk. Hanyar manabuk tang aja berbunyi. Hanyar manabuk sekali angkat kayak kapala gandalnya. Siapa nang menjamin? Allah matur. Makanya urusan rezeki itu jangan tapi dipikir ojo mikir mas. Ojo. Rizki ini sudah diatur Gusti Allah. Nggih napa mboten? Nggih. Oh. Jangan.
Jangan-jangan tapi nang artinya mikir akan toh pokoknya guru aja mun kada sekolah nih nyata kada berduit, jangan nang kayak itu, jangan kayak itu, tapi ikhtiar harus dijalankan. Ulun jadi nyampaikan layau tak kasih itu tadi, jangan mahapak anak sekolah pondok mintu aja, jangan dihapak dia. Apalagi kakanakan pondok ini mun sudah karena rumusnya inya mengaji agama bujur, baudu bujur, mandi wajib bujur, sembahyang bujur, tayamum bujur, ibadah bujur, Allah bisa meluruk dunia lawaninya, dapat kemuliaan dunia sampai akhirat. Satu sudah. Dua, ampu padam ini kita belawas. Wa iyakun laka aqlun falaka muru'atun. Jika pada diri engkau ada aklun, aklun ini artinya kecerdasan, falaka muru'atun, maka engkau berharga. Orang nan cerdas tu pian berharga, dihargai orang. Cerdas itu lebih daripada pintar. Amun pintar itu masih belum tentu cerdas, tapi kalau cerdas sudah pasti pintar. Orang bisa menyupir itu berarti pintar, karena inya tahu mana setiran, mana masukkan gigi, mana gas, mana rem, itu pintar. Tapi pastilah cerdas. Sopir tuh belum tentu. Nih menghitung-hitung ini nah antara spion orang wan spion seorang nih kira-kira begapuk kada kah? Orang cerdas tuh bisa menghitung itu. Sekecil apapun celah, inya bisa masuk. Itu orang cerdas. Jaka angkat nang barat misalnya. Ada orang pintar mengangkat kayu nang imbah batabang, bila jarnya dua ikong nang manyahan, kawa kayu ni tak angkat. Itu orang pintar. Tapi orang cerdas kada kayak itu. Orang cerdas kada baangkat gin kayunya kawa. Talinya kiri kanan, tangahannya diangkat oleh kawat nang bekait dengan listrik. Nyut, kayunya tarabang diangkat oleh listrik. Itu cerdas ngarannya. Ulun ada tadapat kafe, warung lah kafe gitu nah. Jadi gasan orang ngopi-ngopi hari malam. Itu kafenya tingkat 2. Kafenya tingkat 2. Pelayannya di bawah semuaan, nang dapurnya di bawah semuaan. Tapi di atas situ ada nang tukang tungguin seikong. Spesial pelayan tukang sorong-sorong aja. Kayak apa nah inya manaikakan nang di bawah, apakah dari dapur terus naik tangga maatari konsumen di atas? Kada. Ternyata di tihang di muka itu ada mimijaan. Mija ini pakai rel, benaik ke atas, basa kelar, bila dipiceknya nyut, nang di atas nyambut. Nah jolo nih cerdas, ampun warung nih cerdas ngarannya. Jakanya pintar aja tuh tuntong masak naik ke tangga, sorong turun pulang, tuh orang pintar. Tapi kalau orang cerdas, oh ada listrik, ulah dong nang itu nyut, nah cerdas ngarannya. Nah kawala pian bedakan antara pintar lawan cerdas. Kalau pian beisi kecerdasan, falaka muru'ah, pian dihargai orang. Orang yang cerdas itu pasti dihargai orang, apalagi misalnya pian kawa menjadi tokoh nasional. Di Banua pian dikenal orang pintar, cerdas. Bahkan kecerdasan pian ini diperlukan di dunia di tingkat nasional. Bisa jadi pian kena dilantik jadi kepala pimpinan karena cerdas. Maka orang yang cerdas itu biasanya dihargai orang. Itulah pentingnya kita pintar-pintar juga. Nuntut ilmu tuh lorongnya supaya kita pintar. Asah terus otak tuh insya Allah pintar. Berapa banyak orang tuh bahari bungol akhirnya cerdas ada. Tapi ada juga nang cerdasnya itu bawaan dalam parut ada juga. Nah salah satunya pian bila hendak bisi anak pintar, maulahnya tuh wajib maulahnya tuh harus ketika bujur-bujur sama pada hendak. Lakiannya hendak, biniannya hendak.
Itu bila inya sama pada menggebu-gebu, mau jadi insya Allah anaknya pintar. Tapi bila seikong hendak seikong kada, nah itu biasanya bebel. Jadinya bebel biasanya. Tapi ini urusan Allah, kita kada umpat campur. Cuma ikhtiarnya jar guru kita kayak itu aja sih. Bila sama pada hendak, nah itu biasanya pintar, akan menghasilkan keturunan yang cerdas. Penting kita orang Islam ini cerdas supaya jangan dibunguli orang. Pian Pak Bu jadi kuitan harus cerdas. Karena anak-anak pian ini bukan hidup zaman Siti Nurbaya, bukan hidup di zaman Datuk Maringgih, tapi anak-anak pian hidup di zaman Rapi Ahmad, hidup di zaman Syahrini, hidup di zaman Ashanti, hidup di zaman Ferel Bramasta. Maka anak pian ini pintar-pintar, cerdas-cerdas. Pian jangan kalah cerdas lawan anak. Kalau anak pian bisa memainkan gadget HP nang mewah-mewah nah harat-harat, pian harus lebih paham. Karena mun kuitan kada paham masalah itu, kadang-kadang anak membungulani kita, Pak. Bujuran bepadah kisah micik HP, kisah nonton apa, kisah mengerjakan tugas, sakalinya main slot. Kisah mengerjakan tugas, ada nang dibalasi jar itu dan ini, sakalinya menonton film nang kada baik. Mun kita kada cerdas dibungulani anak dia. Maka penting kuitan-kuitan wah ini belajarlah sedikit-sedikit juga. Walaupun tidak sepintar mereka, tapi kita minimal jangan dibungulani oleh mereka. Nah harus cerdas. Dua sudah. Terakhir. Bisnya behan. Wah ya, ulun lapar tahulah. Mulai pelai hari tadi sampai ke sini tahulah biang makan. Menyasah mulai pelai hari sampai ke sini. Uyuh lagi pang supir, ulun nyaman naik guring di belakang. Nah, yang ketiga ini mun ikam hendak mulia aja sih den. Wa in yakun lakamalun falaka syarafun. Bahasa singkatnya kene. Mun ikam berduit pasti mulia. Kira-kira bujur gak? Orang berduit itu otomatis jadi mulia. Pokoknya bila cuannya banyak, dihormati orang. Bujur tak? Hidup ini memang bang, duit itu kada dibawa mati. Tapi mun kada berduit, asa mati. Karena sabarataan perlu duit. Mau tahu bener binian. Dan tak ngikuti duit tak bendahara rumah tangga. Maka bendaharanya nih pengeluaran lawan pemasukan ini bisa kada seimbang kadang-kadang. Supi aja di check out. Ini banyak nih muha-muhanya binan doa. Muha-muha supi berarti. Orang ya Allah. Takur laki kadang besar pasak daripada tihang. Nah, pang bini check out terus. Ya Allah, bini siapakah? Pokoknya bila orang banyak berduit itu biasanya mulia. Tapi cerdas dan banyak berduit ini biasanya mulianya nang pasti didapat di dunia. Nah kecuali si ampun kecerdasan, si ampun duit banyak bisa menggunakan kecerdasan dan duit banyaknya itu untuk kebahagiaan akhirat. Oh Tuhan memberi duit banyak, kutanamakan hak masjid untuk amal jariah. Kutanamakan hak duit nih ke pesantren untuk amal jariah. Nah itu orang-orang berduit yang pintar memikirkan akhirat. Kalau hanya sekedar menikmati duit banyak, kecerdasan yang diberi Tuhan, tapi tidak disangkutkan dengan akhirat, jangan harap mulia di akhirat. Cuma bisa sebatas mulia di dunia. Kira-kira hidup di dunia ini nyaman banyak berduit kan nyaman kada berduit? Nyaman apa Bo? Banyak berduit. Iya jar almarhum Guru Hatim, Allah yarhamuh di Martapura. Jar Guru Hatim, setelah kita dapat nikmat iman dan nikmat Islam, 3 buting kita pinta lawan Tuhan lagi Jesiden. Bila 3 buting ini kurang sebuting kada nyaman. Panjang umur,
awak sehat, duit banyak. Setelah iman dan Islam. Ninang tiga ini bila kurang sebuting kada nyaman. Panjang umur, sihat awak, duit sejempal pirot kada ada. Parai. Parai. Sehat awak, panjang umur, duit ada. Nihat orang belanja encikok liur. Lihat orang betutukar encikok liur. Musuh pohon bulu bener ya. Nukar dah kawa. Itu karena hanya panjang umur awak sehat. Kurang sebuting lah kada nyaman. Panjang umur, banyak duit, tapi garing taros. Halat seminggu atarurang ka ulin. Halat seminggu atarurang ka ulin. Sawat 4 kali rujukakan orang ka ulin mati. Ujur kada? Dirujukakan ka ulin. Mati kada? Mati. Amun dirujuk ke rumah sakit ulin, insya Allah sehat. Ini dirujukakan ka? Han kada nyaman lah. Panjang umur, duit banyak, tapi garing taros kada nyaman. Sehat awak, banyak duit, umur handap. Hanya sebulan sugih, mati. Nah, kada nyaman lah. Maka Jersidin 3 ini perlu untuk mendukung hidup kita bahagia. Panjang umur, awak sehat, duit banyak. Ya, ayo itu tuh mintawan Tuhan supaya panjang umur, awak sehat, duit banyak. Hendaklah pian amalan supaya banyak berduit. Hendak kada pindah Hawaii. Hendak ada amalan banyak berduit. Hendak amalan banyak berduit. Catat baik-baik. 1, nabung 2 juta sehari. Nah itu bagaya. Itu bagaya. Ya Allah, 2 juta sehari guru aja nyata. Sugi 5 hari aja 10 juta udah. Ya Allah. Amalan hendak banyak berduit tuh banyak cilai. Banyak baik. Kalau dalam kitab Marakil Ubudiyah ada satu riwayat, siapa yang mengamalkan 4 surat Al-Quran sebelum maghrib, Allah akan memaulahkan rezekinya nang kaya banyu hujan. Itu riwayat hadis dalam kitab Marakil Ubudiyah. 1 surah Asy-Syams, Wasyamsi waduhaha sampai habis. 2 al-lail wal-laili idza yaghsha sampai habis. 3 al-falaq. 4 an-nas. Amalkan setiap sebelum maghrib, insya Allah raja kipian kaya banyu hujan. Banyu hujan itu biar maambun tetap banyak. Apalagi mana yuto. Paham lah biar mana yuto. Mana Yoto tuh menggelulung bajunya deras benar. Apalagi itu, insya Allah Tuhan maulahkan rezeki kayak banyu hujan. 1 itu. 2, ulun pernah dapat ijazah dari salah seorang guru di Martapura. Beliau sudah meninggal dunia. Beliau punya guru ada di Saudi. Sewaktu beliau hidup, beliau berkhadam kepada guru beliau. Apa tugas beliau berkhadam kepada guru beliau itu? Mana pasakan baju guru Sidin dan menyetrikakan baju guru Sidin. Suatu hari, Sidin berkisah, Sidin memurukakan baju kepada gurunya itu tadi. Dan dipastikan bajunya itu tadi kadada duit di dalamnya. Lalu Imbah Tuntung memakai baju jubah yang dipurukakan oleh guru di Martapura tadi. Si syekhnya beliau ini membawa Sidin tulakan ke pasar. Kadada membawa duit cilai. Baju tadi di dalamnya kadada duit dan Sidin kadada menjemput duit. Tulak kadada membawa dompet, jaka orang wahene, jaka orang bahari kadada membawa ipok.
tahu lah ipok. Tahu nih nentu hatuha tuh tahu di ipok. Ipok, salipe, orang tuha bahere. Jarwah ini dompet, bahasa kerennya lagi handbag. Handbag itu kan tas tangan artinya. Ya ipok. Membawa salipe, membawa ipok kadede, tiba-tiba tulakan ke pasar. Nah, sampai di pasar gurunya betul tukar. Kam hadza. Sekian jurang jumlahnya. Tukar calok kantong keluar duit real. Calok kantong keluar duit real. Bingung si guru ini melihat. Wahai Syekh, ulun nang menapaskan itu baju. Ulun nang menyetrikakan itu baju. Dan ulun pastikan di dalam baju itu kan ada duit. Kok bisa pian batu tukar calok kantong ada duit, calok kantong ada duit? Apa rahasianya? Nah, ini yang penting nih. Nang calok kantong ada duit. Jadi jar gurunya tadi, ikam hendak tahulah rahasianya. Nah, inggih geseden. Nah, ngarannya rahasia itu kada boleh diungkai. Ya Allah, ngarannya rahasia kada boleh diungkai. Jadi ngarannya kada boleh, cukup sampai di situ kisah. Sarek lah, mau beri muar guru nih. Jadi gurunya nih membongkar rahasia itu sebelum beliau meninggal dunia. Ujar gurunya, mun ikam hendak sama aku, amalannya cuma satu. Amalkan setiap selesai sholat subuh, duduk menghadap kiblat. Kalau bisa tetap dalam keadaan berwudu, baca sallallahu alaika ya Muhammad 1000 kali. Nah, dengar 1000 tak segelisah dah. Kukira tadi 100 say guru we. Mbah sembahyang subuh. Tuntong mbah sembahyang subuh, duduk. Sallallahu alaika ya Muhammad, sallallahu alaika ya Muhammad, sallallahu alaika ya Muhammad, sallallahu alaika ya Muhammad sampai 1000. Amalkan tiap hari. Insya Allah buah daripada amalan itu bila pian istiqomah, calok kantong ada duit, calok kantong ada duit, calok kantong ada duit. Nah, ulun dapat ijazahnya padilatnya seperti itu. Tapi ujar sidin menghujungi, mun misalnya kada dapat nang kaya Syekh tadi padilatnya, minimal kita nama amalkan itu kada suah kesulitan duit. Pian guru maamalakan lah, maamalakan. Tapi calok kantong adalah duit. Mun malam ini ada pang. Mun malam ini, nah calok kantong ada duit. Malam ini. Tapi mun baju nih bah ditapas di laundry, calok dede tuh duitnya. Berarti kita kada dapat nangka itu. Tapi alhamdulillah barakat maamalakan itu, kada pernah pian ulun kesulitan duit. Mbah itu ulun kada pernah jua paget duit di tangan desuah jua. Kada payo. Alhamdulillah. Jadi nama-nama napian berkeinginan mengamalkan itu, ulun ijazahkan non pian sabarataan. Siapa tahu di antara yang hadir ini ada nang tambus, ada seikung kah di antara kita nih. Amalkan sallallahu alaihi Muhammad, pas calok kantong ada duit. Calok kantong ada duit. Cuma katakanlah bila sudah hasil calok kantong ada duit, bahabar. Enang memberi isi apa? Kayak itu tah, jangan tapi imah mengamalkan hinip, sudah berduit, diganang-ganang, nang memberi ibahare. Ya Allah. Itu ulun pernah tatamu lawan orang sugih jelah. Bibinian sugih tuha orangnya. Mbah itu pepandiran man ulun. Ulun guru aja alhamdulillah. Duit ini bila ulun calok kantong ada. Rekening itu bila kosong tiba-tiba aja isi. Tagaretek 15 juta, berimo 15 juta masuk. Mai ulun. Napa amalan pian? Aku jisirin mengaji di Jawa. Mengaji ilmunya nih, pesugihannya nih. Ini pesugihan putih nih, kada nang mati jadi hantu tuh ada. Pesugihan putih, aku di Jawa aja sih.
tempatnya ulun dah hendak madahkan kena tunti ipian. Jadi sidin datang ke Jawa sana mengaji. Apa aja ulun nang pian amalakan. Nah, amalannya nih ulun kira kita nih kada kawa. Amalannya nah pertama, bila sudah dimasukkan gurunya ke dalam kamar khalwat 3 hari 3 malam kada boleh makan, kada boleh minum. Sanggup lah pian. Nah, mana kan namah parai dawa. Pacang jejeluak wara di kamar. Mah naik napong kada bawa makanan. Nah, di situ ngaleh deh kita. Sidin lulus itu 3 hari 3 malam kada makan kada minum. Imbah itu julun napa nampian baca sebuting jajan Bismillahirrahmanirrahim. Berapa kali julun wajib guru selama khalwat 3 hari 3 malam setiap malam baca bismillahnya 12.000. Kira-kira sanggup lebih baca 12.000. Nang malam nispo tuh hajigin nang la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin tuh 2375 banyak takipai tasbih pada teping kotek. Apalagi 12.000. Parai dah. Barat. Da kawa kita nih sugih jalan gitu da kawa. Nah, ulun nih jadi ngisahkan nih karena ada tetamu orangnya langsung. Cuma guru aja bila boleh ke benua wajib berusaha biar halus. Jadi ada nang berusaha jual kayu bangkih wara. Kayu bangkih. Wah ini aja orang banyak berkumpul gas. Jualan sini pakai kayu bangkih. Dijual sini mobil Alphard, rumah bertingkat-tingkat, amas noh, lindingan celai di tangan. Ada nang kayak tabah, belum lagi rantai jukung di pohon gulu. Rantai jukung di pohon gulu. Mbah pian jelai lah yang ngatakan ini ulun bari pasan man pian sebuteng sebelum ulun ampe ceramahna tah 11 dah bulik jauh. Ulun bari pasan man bibinian lah khususnya nih nang mana-mana sugih banyak berduit bila hadir di majelis hadir di undangan kayak ini di tengah-tengah orang umum yang di situ tak kumpul ada orang ekonomi kelas bawah ada kelas menengah tak campur badataan bahasa kasarnya ada orang susah ada orang miskin tolong bibinian jangan tolak ke undangan tuh makai rantai jukung di pohon gulu jangan tolong jangan kenapa menjaga hati orang lain itu lebih penting supaya hati sidin kada sakit melihat narantai jukung di pohon gulu. Guru itu kan amas ulun bujur bolehlah guru ulun memakai boleh kada haram asalnya ampun pian amas pian ampun pian tukaran pian pakai halal. Tapi kenapa disuruh jangan memakai? Nang pian hadapi ini bukan orang-orang sugih. Siapa tahu hati mereka sakit saat melihat rantai jukung di pohon gulu pian. Jadi jari yang banyak hutang, nang tahu hutang baras di warung, nang tahu hutang gula di warung gali lubang tutup lubang. Jakanya rantai jukung sidin ini ditatak-tatak sedikit seorang. Kada pacang aku tahu hutang di warung. Nah tuh seikong udah sakit hati. Belum lagi lakian melihat lakian nah hendak kawin jujuran kada cukup. Bah jakanya mah haji ini mana takakan sapanggal je rantai jukung nih lunas duit jujuran sakit hati juga pola. Belum lagi nang lain nang SPP anak kada bayar. Belum lagi nang leading kita tunggak 2 bulan listrik kada bawa pulsa kadep bari malaman kada kawan nukar pulsanya. Jakanya nang rantai jukung ini di sini dibagi-bagi nyaman benar. Nah itu artinya rantai jukung tuh menyakiti hati orang miskin. Makanya bila hadir ke umum nang ini dosa pakai rantai-rantai kayak itu. Bukan berarti kada bolehnya tuh sifatnya haram, bukan. Tapi maksud kita lebih untuk menjaga perasaan orang miskin. Kawala dipaham ibu-ibu. Beda amun pian hadir di acara orang sugih cilai. Silahkan tuh orang berpengantinan di hotel nang bakawinan nih anak kepala bubuhan anak kepala harwan anak kepala paten anak kepala tauman itu nah hadir bini-bini kepala
Kada apa pian make rantai jukung, saingan pian banyak di situ kena ada nang ngejangkar kapal di puroknya. Mboten nopo-nopo. Hadir di acara kayak itu. Hadir kena pian acara bos-bos. Nambah pengantinan nih bos, pian pakai rantai jukung, kada apa-apa. Saingan pian banyak lagi. Pian rantai jukung, seikong rantai speed. Seikong rantai kapal, ada yang jangkar tuh rantai tungkang tuh sebuteng. Nyar lalu tungkangnya. Kada apa-apa pian pakai karena memang circle-nya pas. Ada apa? Bahkan apabila ada nang sombong di tengah-tengah acara itu jelek. Sombong misalnya dengan perhiasannya, dengan keharatan amasnya macam-macam. Pian banyak lagi bisi pakai. Niat maampihi seikong nih supaya jangan sombong lagi. Bujur itu suruhan Rasulullah, takabbaru ma'al mutakabbirin, kata Nabi. Sombonglah kamu terhadap orang-orang yang sombong. Sombonglah kamu beserta orang-orang yang sombong. Fa innat takabbura ma'al mutakabbirin sadaqatun. Karena bahwasanya sombong terhadap orang-orang yang sombong itu bersedekah hukumnya. Pahala. Menyombongi orang yang sombong pahala. Jadi mun pina seikong pina cakah makai nang rantai sapida di pohon gulo, ambilkan rantai kapal. Sakira-kira nang rantai sapida nih ranai, jangan tapi sombong. Itu niatnya. Nah kayak itu makanya kita apa? Mun pacang hadir acara maulid di tengah umum, acara apa nang biasa di majelis, jangan itu menyakiti hati orang kayaknya. Nyakiti hati orang. Jadi pakailah pakaian sederhana aja. Sekira antara si miskin dan si kaya kelihatannya sama rata. Kelihatannya seperti itu. Paham kok, Bo? Paham napa mboten? Paham ke? Engke. Di sini dede guru orang Jawa aja. Ada ini Pak Mas Rianto orang Jawa. Datang pendudian pulang. Dahulu ulun buat di sepet mah ada ngisidin aja lagi kubut di higa mobil. Siapa curang itu supirnya? Tanya beliau ini jauh Pak, perwakilan Guru Azmi. Ya Allah ya Rasulullah, Allahumma shalli ala Muhammad. Nah jadi pian bilanya pian hendak banyak berduit tuh amalannya seperti itu tadi. Amalakan sembahyang duha tiap hari digawi. Ada lagi celai yang bagus amalan sobe penduitan, baca ya Latif 129 kali. Nah dikit bener ya Latif 129, tapi tambahi ayat 9 kali. Allahu latifum bi'ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. 9 kali. Bila baca ayat itu insya Allah panduitan. Rezeki akan mengalir dengan derasnya. Tapi baca ya Latif tuh bujur-bujur lah. Jangan sambil jarang banyu. Jangan ambil jarang banyu, bong banyu tabal ya Latif, ya Latif, ya Latif. Kada jadi lagi. Orang ya Latif, ya Latif, ya Latif. Nah, jadi kesimpulannya, bila kita hendak dapat kemuliaan, cari di antara 3. Pian bila hendak dapat mulia, jadikan diri pian soleh. Dunia mulia, akhirat mulia. Bila hendak mulia melewati kecerdasan, bisa juga. Hendak mulia melewati banyak berduit, bisa juga. Pilih aja. Kalau perlu ketiga-tiganya kita borong. Agama kita bujur, kecerdasan kita beisi, duit banyak beisi juga. Namun kawa ketiga-tiganya diborong. Tapi niatkan ketika ketiga-tiganya kita beisi, semata-mata ingin mendekatkan diri kepada Allah. Jadi beisi kecerdasan kada mau membunguli orang, beisi harta kada mau menggunakan kemaksiat, karena niat kita ingin mendekatkan diri kepada Allah. Walhasil insya Allah orang yang pintar semuanya hendak mulia, ya kada seberatan hendak mulia. Tapi pesan ulun nomor 1 jangan kada dapat. Kalau pian hendak mulia dunia akhirat, solehkan diri pian, bujurkan agama pian, melewati pian nuntut ilmu dengan bujur, lalu bagamatan ma'amalakan. Insya Allah pian mulia dunia
dunia mulai akhirat, selamat dunia selamat akhirat. Hingga sini ulun sampaikan, minta maaf kalau ada salah ada khilaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita barataan panjang umur, sehat walafiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan Allah berikan banyak berduit, nang halal, nang nyaman didapat, nang banyak jumlahnya, nang dipenuhi dengan berkahnya. Mudah-mudahan Allah jadikan anak cucu kita sabarataan selamat, solihin, solihat, kita barataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin.